halaman 81. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu an bahwa Rasulullah SAW bersabda kepadanya. Jadi sabda ini ditujukan kepada Aisyah, tapi hakikatnya kepada kita juga semua. Ya. Apa kata Rasulullah SAW? Ya Aisyah, iyaki wa muhaqqaratiz zunubi wa inna laha minallahi ta'ala taliban. Wahai Aisyah, jauhilah dosa-dosa yang dianggap remeh, karena ada tuntutan dari Allah Ta'ala atas dosa-dosa itu. Nah, inilah sebuah peringatan yang sangat bijak, saya rasa, terutama buat diri kita semualah, maksud diri saya. Kita selalu anggap satu dosa yang remeh, dosa kecil, kita anggap remeh. Padahal itulah yang menjadi masalah di akhirat nanti. Kenapa? Karena dosa kecil, dosa remeh kita tak minta ampun. Kita selalu taubat, selalu insaf, ingat dosa besar. Dosa kecil kita tak ingat. Tidak, salah. Ya, sampai-sampai ulama mengatakan sebenarnya dosa kecil, dosa besar tu tak ada. Kenapa? Walaupun dosa tu kecil, kalau hari-hari buat macam mana? Ya kan? Hari-hari buat, maka dia jadi besar. Kalau dosa besar pun, kalau kita istighfar macam mana? Kita minta ampun, dia hilang. Tapi memang kebanyakan kita ni dosa kecil, kecil je, kecil aja. Jangan anggap dosa kecil. Sebab nanti jadi kebiasaan. Saya cuba mengajak jemaah, bukan menakut-nakuti, ingat, saya tidak menakut-nakuti, tapi boleh nanti kita share dengan ustaz lain, tak ada masalah. Tak ada masalah. Jadi gini, sebenarnya ini dosa besar dan sangat besar, tapi orang anggap selamba je, tak ada masalah, macam nothing, tak ada masalah. Apa contoh dosa meninggalkan solat? Ini selalu, ini saya bincang, ini serius tau, bukan main. Ini bukan joke, ini serius punya. Dosa meninggalkan solat. Nah, kalau kita tanya ustaz yang kita tahulah, ustaz yang kita tahu, tanyalah ustaz mana pun, simple. Ustaz, boleh tanya tak? Boleh. Apa itu? Apa hukumnya orang tinggalkan solat? Itu soalan kita kan. Jawapan ustaz apa? Satu je. Dosa besar. Selesai. Ya kan? Dosa besar, selesai. Keras. Oh, terima kasih ustaz. Ya, dah selesai. Jumpa ustaz satu lagi. Ustaz, boleh tanya tak? Boleh. Apa hukumnya orang tinggalkan solat, ustaz? Kenapa tinggal solat? Oh, dosa besar. Tak boleh. Dua, dosa besar. Jumpa satu ustaz lagi. Ustaz, boleh tanya? Boleh. Apa hukumnya orang tinggalkan solat, ustaz? Apa ni? Takkan tak tahu dosa besar apa? Selesai, ustaz. Tapi ketika kita buka kitab Fatwa Ar-Ma'in, fatwa dua ulama tanah haram, artinya kalau kita tanya, ini kan kita tanya ulama kita sini lah. Tapi bila kita tanya ulama tanah haram, Mekah, Madinah, ada kitabnya Fatwa Ar-Ma'in. Kita tanya ulama Mekah, Madinah, tuan, apakah hukumnya orang meninggalkan solat? Apakah hukumnya orang yang tinggalkan solat? Yang kita tanya ulama Haramain, dua tanah haram, Mekah, Madinah. Dia jawab, dia tanya balik. Kalau tadi ustaz kita dia tak tanya balik, ni ulama dia tanya balik. Tuan, apa hukumnya orang tinggalkan solat? Kenapa dia tinggalkan solat? Itu soalan balik. Kalau tadi tak ada soal, dosa besar, selesai. Balik Tuan ni tanya, kenapa dia tinggalkan solat? Kita kena jawab. Ya. Nah, ternyata dari jawapan kita itulah sumber hukum datang. Apa jawapan kita?
Kenapa tinggalkan solat? Tak tahu. Memang dia tak solat. Itulah jawapan kita. Maka dijelaskan di situ. Ingat, kalau ini ya. Kalau dia tinggalkan solat, saya ulang balik biar faham. Jadi sampaikan dengan orang pun pas nanti. Bukan pas Malaysia, pas Singapura. Ini salah faham nanti boleh sebut pas saja dah. Di kempen nanti, bukan. Ya. Kalau seseorang tinggalkan solat, tapi dia masih merasa solat itu wajib, okey? Dia masih merasa aku tak solat dosa memang. Dia tahu dia dosa. Aku tak solat memanglah salah. Aku tahu. Maka itu hukumnya dosa besar. Kenapa? Kerana dia masih tahu dia salah. Dia masih ingat dosa. Dia masih faham itu kewajipan. Okey. Maka hukumnya dosa besar. Nah, yang kedua yang berbahaya, hati-hati di sini. Kalau seseorang itu tinggalkan solat, sudah merasa tidak berdosa, itu hati-hati. Sudah merasa tidak berdosa. Kalau tadi masih merasa berdosa, masih ada penyesal. Ini lain. Ini sudah merasa tidak berdosa, sudah merasa tak bersalah. Bahkan kalau kita kasih tahu pun dia marah, kita cakaplah, bila kau nak solat lagi? Aku tak pernah tengok kau solat. Kau jangan kepo lah. Tengok. Aku solat ke tak solat, aku tak kacau orang. Tengok. Ada tak gitu? Aku tak solat pun tak kacau orang apa. Aku happy aja. Kau ingat apa? Kau solat tunggang-tunggit, kau garanti masuk surga ke? Kita kena marah lagi. Aku pun tak solat, aku tak kacau orang. Walaupun tak solat, Allah tetap masih kasih aku rezeki hidup tu. Allah tak marah pun dengan aku. Yang kau kepo marah pasal apa? Kita pula kena marah. Orang yang macam ini, hati-hati. Kata ulama itu, dikatakan itu, kerana dia sudah tidak menganggap wajib solat lagi, merasa tidak berdosa, maka ketika itu batal sudah syahadatnya. Itu bahaya di situ. Batal syahadatnya. Kenapa? Kerana menganggap kewajipan yang Allah berikan sudah tidak wajib bagi dia. Sudah merasa tak bersalah, sudah merasa tak berdosa, maka batal syahadatnya. Kalau dah batal syahadat, selesai ke? Belum. Kena faham. Apa akibatnya? Ingat, apa akibatnya dari batal syahadat? Pertama, secara automatik, maka saya katakan, saya bukan nak takut-takutkan, tapi nak kena faham. Kalau syahadat sudah batal, bukan selesai sampai di situ, maka muncullah beberapa hukum yang menyusul. Apa dia? Secara automatik pernikahannya batal, fasah. Kenapa? Karena syarat sah nikah itu Islam dengan Islam. Betul. Kalau satu sudah keluar dari Islam, macam mana? Batal pernikahan. Itu problem. Maka tanya suami yang tinggalkan solat, dia masih rasa berdosa atau tidak? Masih, okey, jalan. Dosa besar. Tapi kalau dia merasa tak bersalah, merasa tak berdosa, ini berbahaya. Nah, kalau nikah sudah batal, lalu terjadi persetubuhan, hukumnya apa? Zina. Okey. Kalau dapat anak macam mana? Anak apa ni? Ini problem kan? Nah, kalau dia mati macam mana? Nak sembayangkan ke tidak? Tidak. Tapi kebanyakan macam mana? Kena sembayangkan. Di mana dikebumikan? Jadi problemnya banyak. Bukan satu dua. Kita nak kena kuburkan dalam kuburan Islam. Kenapa? Kerana IC dia Islam. Betul? Oleh kerana itu, jangan anggap remeh. Itu maksud saya. Bagi tahu suami yang tak solat tu, jangan anggap remeh. Ini ada orang anggap remeh, macam tak ada bersalah tak solat, macam tak ada salah. Hati-hati. Ya. Jadi sekali lagi, jangan anggap satu dosa remeh, lalu kita pun tak ada ampun, buat selamba. Jangan. Ya. Sama dengan perempuan, minta maaf, dia buka rambut kemana-mana, buka aurat kemana-mana, pergi pasar buka aurat. Dia macam dah tak bersalah, ya kan? Macam tak berdosa. Padahal apa hukumnya menampakkan selai rambut
Apa kata Nabi lewat dalam sebuah riwayat? Barang siapa menampakkan rambutnya satu lembar saja pada orang bukan muhrimnya, nanti akan diganti dengan seekor ular sawah dalam kubur. Itu baru selembar. Kalau semuanya nampak, macam mana? Seorang suami yang membiarkan istrinya buka aurat, lalu nampak pada orang bukan muhrimnya, suaminya biarkan saja. Apa kata Nabi? Setiap langkahan kakinya tersedia pintu neraka buat suami. Jadi jangan main-main. Jadi jangan anggap dosa kecil, jangan. Anak perempuan kita, jangan biarkan dia buka aurat. Kita orang tua, Ustaz, saya dah bagi tahu, kewajipan kita beritahu. Hidayah urusan Allah. Yang penting kita dah tahu. Solat wajib, tutup aurat wajib, kita bagi tahu. Dia tak ikut, itu urusan dia dengan Allah. Kewajipan kita gugur. Ya. Perumpamaan dosa-dosa kecil itu bagaikan orang yang mengumpulkan kayu kecil, kumpulkan kecil. Nah, kalau sekali bakar macam mana? Selesai dia. Ya. Ada yang meriwayatkan bahawa dalam Taurat ditulis, barang siapa menanam kebaikan maka ia akan mengetam keselamatan. Di dalam Injil ditulis, barang siapa menanam keburukan maka ia akan mengetam penyesalan. Dan dalam Al-Quran ditulis, barang siapa melakukan kejahatan maka akan dibalas. Itulah. Itu namanya fitrah. Itu namanya sunnatullah. Siapa berbuat baik dibalas baik, itu normal. Itulah hukum alam. Siapa berbuat jahat dibalas jahat, itulah hukum alam. Jemaah yang berbahagia, senang. Kalau kita, selalu saya sampaikan, kalau kita tanam padi, itu pasti tumbuhnya padi. Itu logik. Kalau kita tanam ubi, maka tumbuh pasti ubi. Kalau kita tanam jagung, yang tumbuh pasti jagung. Jangan berharap tanam ubi, minta tumbuh stroberi. Ya. Orang Jawa cakap impossible. Tidak masuk akal. Tanam ubi, minta tumbuh stroberi. Walaupun kita berdoa, ya Allah, aku tanam ubi, tanam jagung, tapi tumbuhkan stroberi. Doa tak ada masalah, tapi Allah kabulkan ke tidak, itu masalah. Bukan Allah tak boleh buat, boleh. Masalah cuma itu. Sama kan? Ketika saya menanam kebaikan, ketika kita menanam kebaikan, maka pasti kebaikan yang kita dapat. Itu pasti. Tapi bila kita tanam keburukan, apa yang dapat hasilnya? Keburukan di akhirat nanti. Itu yang Quran mengatakan apa? Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa berbuat kebaikan, maka Allah akan balas kebaikan itu walau sebesar zarah. Siapa berbuat jahat, maka akan dibalas kejahatan itu walaupun sebesar zarah. Jamaah yang berbahagia, saya selalu menyampaikan, ya, kalau kita bangun tidur, ya, pertama sekali apa? Baca doa, bukan baca WA. Kita sebalik, kita bangun tidur baca WA, WhatsApp, baca doa. Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Yang kedua, jangan lupa, saya ulang balik, jangan lupa selepas baca Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, sebut dalam, itu namanya komitmen kita. Raditu billahi rabba wa bil islam madina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Ini jangan lupa ni. Raditu billahi rabba. Artinya apa? Kita membuat statement pagi dengan Allah. Ini luar biasa ni. Setelah baca doa, tanda syukur kita, lalu kita janji dengan Allah, aku ridho ya Allah, engkau sebagai Tuhanku. Nanti Allah akan bimbing kita untuk mendapatkan keridhaan itu. Raditu billahi rabba. Aku ridho engkau sebagai Tuhan. Artinya apa? Apa yang kau suruh aku akan buat, apa yang kau larang aku akan tinggalkan. Itu ridho.
Wabil Islam Madinah, dan aku ridho Islam sebagai agama aku. Nanti kita akan dibimbing menjalani ajaran Islam. Wabi Muhammadin Nabiyya wa Rasulah, dan aku ridho Muhammad sebagai nabiku dan rasulku. Dan kita akan dituntun oleh Allah mencontohi akhlak beliau. Okey, selepas itu mari kita tanya, kenapa bersyukur? Kenapa bersyukur pagi-pagi bangun tidur? Kita kena tanya jemaah, kenapa Allah masih hidupkan kita sampai hari ini? Pagi ini Allah hidupkan kita lagi. Mestinya hari-hari kita tanya, kenapa ya Allah Engkau hidupkan aku pagi ini? Dua jawapannya. Satu, Allah sayang dengan kita. Sayang sangat. Untuk apa Allah hidupkan? Pertama, Allah masih beri kita peluang untuk bertaubat. Cuba ya, nanti di rumah jangan cakap orang, cakap sini habis sini aja. Buka Quran surah Az-Zumar ayat 53 kalau tak salah saya. Surah Az-Zumar ayat 53. Yang ada Quran terjemahan di rumah, buka. Pelan-pelan baca dia, jangan laju-laju. Ya, buka terjemahannya, pelan-pelan, jangan laju-laju. Hayati yang kita baca tu. Saya yakin saya, sambil pejam mata, bayangkan ayat itu, jatuh air mata ni. Kenapa? Tengok, kita ni bukan orang baik. Hari-hari ada salah, ya kan? Kadang dah kita niat nak buat baik ni, dah niat buat baik, besok aku tak naklah buat, tahu-tahu buat juga lagi. Gitulah hari-hari. Artinya tidak terlepas kita ni dari kesalahan, hari-hari buat salah. Saya yakinlah kalau dengan orang, kita dah lama dah tak tegur dia. Kenapa? Tahu-tahu jauh-jauh lah. Sekali suami bohong, sekali dua kali salah. Kalau hari-hari salah, kita malas dengan suami. Apalah bang ni, salah terus kan? Bayangkan kita dengan Allah hari-hari salah. Tapi Allah panggil apa dengan kita? Dia marah. Oi, saya katakan, dia cara manggil tu, ya ibadi. Ya kan? Wahai hambaku yang melampaui batas. Tengok, dia masih akui kita hamba dia, bayangkan. Padahal kita bukan orang baik sangat pun. Dia pesan lagi tu, wahai hamba aku yang melampaui batas, janganlah engkau putus asa. Tengok, dia yang saya katakan, Allah tu maha baik. Ya. Baca pelan-pelan, hayati. Subhanallah. Kata Allah, jangan putus asa rahmatku. Artinya apa? Bersyukur kita, Allah masih beri peluang kita untuk bertaubat. Yang kedua, kenapa Allah hidupkan aku hari ini? Karena Allah beri kita peluang untuk mengumpulkan amal-amal soleh. Dua ni kita rebut selalu. Setiap pagi kita berniat, aku nak bertaubat hari ini, dan aku nak kumpulkan amal-amal soleh. Ya. Jadi jangan lupa tu pagi-pagi baca doa. Ya. Setelah itu buat statement, raditu billahi rabba wa bil Islam Madinah wa bi Muhammad Nabiyya wa Rasulah. Abul Qasim bin Muhammad meriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwa Ibnu Abbas ditanya, mana yang lebih kamu sukai? Apakah seseorang yang banyak dosa dan sedikit amalnya? Ibnu Abbas menjawab, saya tidak boleh menyamakan keselamatan dengan apapun. Maksudnya yang sedikit dosa itu lebih dia sukai. Okey. Sekarang begini, ini contoh. Mana yang lebih besar fadilahnya, mengamalkan perintah Allah atau meninggalkan larangan Allah? Mana yang lebih besar fadilahnya? Lebih besar fadilahnya meninggalkan maksiat. Kenapa? Maaf ya. Kalau solat, kalau sedekah, kalau buat baik, iman lemah sikit pun boleh buat. Iman dia agak sedikit lemah lah, down sikit.
dia tetap solat, walaupun solatnya mungkin last minute lah, atau solatnya lalai, tapi dia tetap solat. Jadi ketika iman orang itu lemah, dia masih mampu buat amal soleh, betul. Tapi hanya iman yang kuatlah yang mampu meninggalkan perbuatan maksiat. Itu dia. Hanya iman yang kuat yang boleh meninggalkan maksiat. Jadi saya katakan, di antara meninggalkan maksiat dengan berbuat taat, mana besar fadilahnya? Besar fadilahnya meninggalkan maksiat. Karena buat taat orang boleh, meninggalkan maksiat tak semua orang boleh. Itu besar fadilahnya. Ini saya katakan tadi ditulis. Seseorang yang bijaksana berpendapat bahawa orang-orang yang tidak begitu kuat imannya mampu beribadah. Walaupun dia solat mungkin dia akhir-akhir waktu, tapi dia buat. Walaupun sedekah barangkali ada riak sedikit, tapi dia buat. Walaupun dia berpuasa barangkali ada sedikit cacatnya, mengumpat juga, bohong juga, tapi dia buat. Tapi dalam perkara meninggalkan maksiat, itu tidak semua orang boleh, kecuali iman yang kuat. Betul saya katakan, iman yang kuat. Saya tanya sekarang, kalau sempatlah ada seorang perempuan lawa, cantik, ya kan, ustaz ni nak sarahan, tidur di hotel, tiba-tiba malam kena ketuk. Malam kena ketuk, yang datang perempuan lawa, dia cakap apa? Saya numpang nginap, boleh tak semalam aja dengan awak? Ustaz fikir apa? Nak diizinkan dosa besar, tak diizinkan rugi besar. Itu dia. Allahu Akbar. Ya. Bukan senang meninggalkan maksiat, berat. Kalau buat taat senang, boleh. Meninggalkan maksiat berat. Al-Faqih mengatakan, kita ambil, ada waktu. Al-Faqih mengatakan bahawa di dalam Al-Quran ada dalil yang menunjukkan bahawa meninggalkan maksiat itu lebih utama daripada melakukan ibadah. Ini saya sudah jelaskan tadi. Ya. Sebab Allah Ta'ala mensyaratkan amal kebaikan tertentu saja yang dibawa ke akhirat. Sedangkan dalam meninggalkan maksiat tidak ada persyaratan apapun. Allah berfirman dalam surah Al-An'am 160. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man jaa'a bil hasanati falahu asru amsalihha. Barang siapa membawa amal kebaikan, maka baginya pahala 10 kali lipat amalnya. Dalam ayat yang lain Allah firman, wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Surah An-Nazi'at ayat 40-41. Dan menahan diri dari keinginan hawa nafsu, maka sesungguhnya surgalah tempat tinggalnya. Jemaah yang berbahagia, dikatakan barang siapa membawa amal soleh. Amal soleh ini apa ya? Ini saya nak jelaskan. Apa itu amal soleh? Apa itu anak soleh? Apa itu isteri yang soleha? Apa itu suami yang soleh? Senang. Kena sekaligus kena jawab. Pertama, apa disebut amal soleh? Satu, yang disebut amal soleh ialah bila amal itu diterima oleh Allah, maka dia menjadi amal soleh. Itu satu. Bila amal kita diterima Allah, maka dia amal soleh. Kalau Allah tak terima, tetap amal salah. Contoh, ada tak orang salat, orang sedekah, tapi dengan tetangga adik-beradik tak tegur siapa? Dah lebih, bukan 3 hari, dah 3 tahun. Padahal hadis Nabi mengatakan apa? Barang siapa tak tegur siapa lebih dari 3 hari, Allah menolak amal ibadahnya. Ya kan? Itu macam mana? Lebih 3 hari Allah tolak. Ni bukan 3 hari, dah 3 tahun. Macam mana? Dia solat, dia puasa. Apakah amal yang dikerjakannya amal soleh? Tidak. Kenapa?
Nabi mengatakan barang siapa melakukan tidak bertegur siapa lebih 3 hari disebut apa? Al-mustahinun. Apa itu al-mustahinun? Orang yang tidak mau berkata-kata dengan saudaranya lebih dari 3 hari, tapi kena ada rasa marah. Tak tegur kerana tak marah lain cerita. Saya tak tegur jemaah sebulan tak salah. Tak cakap-cakap tak ada masalah, tak ada sakit hati apa. Itu. Ada tak orang solat cukur alis mata? Ada tak? Dicukur, merapikan boleh. Cukur, sudah cukur diganti kan? Tak boleh lah. Tapi solat dia, macam mana? Solatnya sah. Tapi tolong fikirkan, dalam keadaan yang haram dia menyembah Allah, bayangkan. Solatnya sah. Tapi tolong fikirkan, apa Allah terima tak dalam keadaan yang haram? Bukankah Allah itu baik? Dia takkan terima kecuali yang baik-baik, kan gitu. Inna Allah tayyib, la yuqbalu illa tayyib. Itu. Jadi tidak semua ibadah kita kerjakan jadi amal soleh. Bagaimana dengan niat? Ikhlas, tidak itu. Yang dikatakan amal soleh bila amal itu diterima Allah, dia amal soleh. Yang kedua, yang dikatakan amal soleh ialah apabila dia bermanfaat. Ini yang penting. Bila dia bermanfaat untuk kita di akhirat nanti. Terutama di akhirat nanti. Karena memang ada amal soleh diterima oleh Allah, tapi tidak bermanfaat di akhirat. Kenapa? Karena orang dah ambil semua. Itu yang dikatakan Nabi, At-tadru mufallis, tahukah kamu siapa orang yang bankrupt? Kan itu. Kenapa? Nah, sahabat mengatakan orang yang bankrupt orang tak ada duit. Dagang bulu kasap, untung habis, modal lesak. Itulah. Ya kan? Dia bankrupt. Kata Nabi bukan. Orang yang bankrupt di akhirat itu ialah orang yang rajin solat, rajin mengaji, rajin sedekah, rajin haji, umrah, semua rajin. Dia buat baik, rajin. Tapi ngata orang juga rajin, mengumpat rajin, bohong rajin, tipu pun rajin. Ini orang kerajinan, serba rajin. Ya, ini kepo. Mungkin dia lahir di Kepo Road mungkin, sehingga jadi kepo permanen. Masalah. Begitu sampai di akhirat nanti, semua orang tuntut dia. Ya Allah, dia ni ngata-ngata aku bukan-bukan, habis, tarik. Ya Allah, dialah fitnah aku, ambil lagi. Akhirnya habis sudah ibadahnya. Macam mana? Maka tidak jadi amal soleh lagi. Itu. Jadi sekali lagi yang berbahagia, yang dikatakan amal soleh itu pertama bila amal itu diterima oleh Allah, yang kedua bila ada manfaatnya buat kita semua. Sama. Apa itu anak soleh? Bila anak itu bermanfaat buat kita orang tua, maka dia jadi anak soleh, soleha. Kalau anak itu tak ada manfaat, maka dia cukup jadi anak kita. Maka Nabi tanya itu. Nabi tanya sahabat, wahai sahabatku, tahukah kamu siapakah orang yang mandul? Kalau saya ditanya, kita ditanya, jawapannya apa? Orang yang mandul itu adalah orang yang tak ada anak. Itu simple jawapannya. Kata Nabi bukan. Orang yang mandul itu ialah orang yang tidak mampu mendidik anaknya menjadi anak yang soleh dan soleha. Punya anak, tapi satu tak tahu solat, yang satu asyik main game board, main game aja. Anak sekarang tu, ya Allah Akbar. Ya. Takut kita tak lepas handphone tu. Tak lepas handphone. Kadang kita nak bual dengan dia pun kadang-kadang tak dapat. Asyik main handphone aja. Dah tak hormat lagi dah. Kadang dipanggil pun, ya. Padahal minta maaf, bila dengan orang tua, tinggalkan handphone. Nak cakap dengan mak bapak, tinggalkan handphone. Hormat. Tapi anak sekarang, ya Allah Akbar. Takut saya. Sampai saya jarang jumpa anak. Takut saya salah. Saya bukan takut anak salah. Saya orangnya lain. Tengok saya berbual dengan saya, pegang handphone, mulai telinga saya dah kembang. Mudah-mudahan anak saya faham. Dia tengok mata saya dah gini-gini, dia cepat-cepat dia tahu apa salah. Tak berani dia. Kalau cakap diam. Ya. Jadi jangan main-main. Sekali lagi, jangan anggap dosa itu remeh. Jangan.
Karena dosa remeh, yang temeh itulah yang kadang mengantarkan kita masuk neraka. Jangan anggap menggunjing itu dosa remeh, mengumpat itu dosa ringan, jangan. Nabi mengatakan dalam sebuah riwayat, dosa mengumpat dengan zina lebih besar dosa mana? Dosa mengumpat. Bayangkan. Sahabat terkejut. Kenapa? Kalau dosa zina kau minta ampun dengan Allah, Allah ampunkan. Tapi dosa mengumpat, kita kena minta ampun pada orang itu. Berani ke cakap? Cik Tipa, saya jumpa awak ni, minta maaf, saya umpat awak betul-betul, saya gini-gini. Berani? Tak kena belasah nanti. Ya kan? Apa kata Nabi? Siapa mengumpat saudaranya, Allah gugurkan amal ibadahnya 1 kirat. Sahabat bertanya, 1 kirat berapa banyak? Kata Nabi, sebesar gunung Uhud. Sebesar gunung Uhud, pahala dia gugur. Bayangkan. Nak dapatkan pahala sebesar gunung Uhud, payah. Dia kan sekali mengumpat, habis. Ilmunya apa? Ilmunya, kalau ada orang mengumpat kita, kita bersyukur. Kenapa? Kita dapat pahala sebesar gunung Uhud. Jangan pula kita dapat 1 gunung Uhud, kita balikkan gunung Ledang. Rugilah. Dia mengumpat 1, kita mengumpat 2 pula. Rugi. Jadi kalau ada orang mengumpat kita, alhamdulillah dia hantar pahala. Ya. Baik, saya kira dulu. InsyaAllah bermanfaat. Kita bacakan suratul Fatihah. InsyaAllah kakanda saya ajak kami akan umrah. Tak tahu bila ujung bulan ya. InsyaAllah. Kita doakan dulu beliau yang akan umrah. Mudah-mudahan Allah selamatkan dia dalam perjalanan, diterima ibadah umrahnya, insyaAllah mabrurah, insyaAllah terhindar dari segala musibah, amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ya Allah, tunjukkan ya Allah yang benar itu memang benar. Berilah kami kekuatan, kemampuan dengan rahmat-Mu untuk melaksanakan kebenaran itu. Dan tunjukkan ya Allah yang salah itu memang salah. Berilah kami kekuatan, kemampuan dengan rahmat dan hidayah-Mu untuk meninggalkan kesalahan itu. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim. Sudah terlalu banyak dosa kami, sudah terlalu banyak kesalahan yang kami lakukan ya Allah. Oleh karena itu ya Allah, bimbinglah kami, tuntunlah kami ya Allah menuju jalan yang Kau ridhoi. Bukakan ya Allah pintu taubat bagi kami dengan sebenar-benar taubat, dan tutuplah segala pintu maksiat bagi kami ya Allah. Tanamkan rasa cinta kami, rasa kasih kami untuk melakukan ketaatan kepadamu. Sebaliknya tanamkan kebencian di hati kami untuk berbuat maksiat kepadamu. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, ampunkan segala dosa dan kesalahan kami, dosa orang-orang yang kami sayangi, terutama dosa kedua orang tua kami. Ampunkanlah mereka, kasihani mereka ya Allah, sebagaimana pernah mereka mengasihani kami waktu kecil. Dan kami berharap ya Allah Engkau satukan kami kembali pada kedua orang tua kami dan orang-orang kami sayangi di surga yang penuh nikmat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.